Цәыббра 19 рзы имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа рыҽрыладырхәыр ауеит Урыстәыла Афедерациа атәылауаа аамҭала мамзаргьы иааиԥмырҟьакәа Аԥсны инхо. Урыстәыла Афедералтә Еизара Аҳәынҭқарратә Дума аабатәи ааԥхьара ашҟа адепутатцәа ралхразы Аԥсны иахьаҵанакуа абжьаҭаразы алхырҭатә ҭыԥқәа жәба аартхоит. Аԥсны иқәынхо Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәы змоу ауаажәлар маҷӡам, убри инамаданы ҳгәы иаанагоит дара иаарзыԥҵара ас еиԥш иҟоу апроцесс ахалархәразы. Ҳарҭ, ҳара ҳзакәан ишарбо ала, иара Урыстәыла аҳәынҭқарра азакәанқәагьы ишарбо ала, ус аӡәы аӡыргара изуны, мамзар иаҳа ихықәкуп ҳәа еиуеиԥшым аполитикатә партиа аԥышәара аҭаны ҳазнеиӡом. Ас еиԥш иҟоу апроцесс доусы ихатә гәаанагара еилкааны дазхәыцны дазнеип ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳазегьы иаҳдыруп, Урыстәыла аҳәынҭқарра еиуеиԥшым аполитикатә процессқәа анаҳҳәо, сынтәа имҩаԥысуа иреиҳаӡоу аполитикатә процессуп. Ҳара ҳаизыҟазаашьа, ҳҳәынҭқаррақәа реимадара еилкааны, сгәы иаанагоит, алхыртә ҭыԥқәа рҿы инеиуа зегьы хықәкыла иазхәыцны, уаҵәтәи ҳаимадара, Урыстәылеи Аԥсни ҳаимадара апроцессқәа иазхәыцны алкаа ҟарҵап ҳәа. Аилатәараҿы иазгәаҭан Гәылрыԥшьтәи Аҟәатәи араионқәа рҿы алхырҭатә ҭыԥқәа шеиҿкаам, аха уаҟа инхо абжьаҭара згәы иҭоу ауааԥсыра рзы аҭагылазаашьа шаԥҵазаауа алхырҭатә ҭыԥқәа рышҟа анеиразы. Араионқәа рнапхгаҩцәа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ изеиҭарҳәеит алхрақәа рымҩаԥгара иахьынӡазыхиоу. Гагра араион аҿы иҟалоит алхратә ҭыԥқәа ҩба. Уи Гагра ақалақь аҿы, Пицунда ақалақь аҿы. Ҳара ҳганахьала Гагра араион ахадара ҳамчқәала иазырхиоуп абжьы асҭар зҭаху, зылшара змам, абри аиҭаҵарақәа ззыцәгьоу рзыҳәаны рнагарақәа абри алхратә ҭыԥқәа ахьыҟоу. Уи анаҩсгьы ихиоуп аурнақәа, иҟалоит аизбирательнатә комиссиа иалахәу Аурыстә Афедерациа аҟынтәи иаҳзаауа ҳасасцәа, убарҭ ргәаанагарала ҳазларыцхраауа ҟалозар, раҳәарақәа ҟалозар, убарҭ рызегьы ҳарҭгьы ҳацныҟәоит, уи азыҳәан ҳмазеиуп. Аилатәараҿы иазгәаҭан алхрақәа рымҩаԥысраан ашәарҭадареи азин леишәеи рхылаԥшра азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа рнапы ишану. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.